Kan Khrihfabu i thangṭhatnak a tlawmnak a ruang hi Khrih dawtnak fiang kan theih ning hi a tlawm tuk caah a si. Khrih dawtnak tam deuh in le fiang deuh in kan theih si ahcun kan thangṭhat nun hi fak deuh in a lang lai. Cu lawng si loin Pathian ṭihzahnak zong hi ngei u selaw Pathian thangṭhat a nuamhtertu hi thanuamnak lawng si loin ṭihzahnak zong ai tel awk si. Ka chim lengmang bantukin hlasak kan huam lo te hna hi Pathian zei rel lo si cu. Amah thangṭhatnak hla sak ding si hna hi ngong ngong nawn pi ka rak i an hnu lei rak ṭhut te hna hi Pathian zei rel lo taktak si i lawmh lo lawng si loin na khan hmuh ngeih lo bak si. Hawi hlasak lio i sak lo te hna hi a maih taktak mi nunphung a si kha run phil hrimhrim ti hlah. Na aw a ṭhat lo zongah sa thluahmah kho. Sa ve lo hawi an niam zongah hai sang ve ko seh, hawi an san zong seh le lai huam ah zong kan sa kho, a poi lem lo. Bawipa nih hin ai ngeimi te sak cu zapi ca cun ngaih a nuam nan Bawipa caah cun ai khat ko. Na lungthin tak i hla na sakmi kha biapi. Pathian thangṭhatnak i hla kan sak tawn lonak hi kan i lawmh lo ca zong cun pakhat lawmh lo lawng si lo i Pathian ṭihzahnak kan ngeih lo ca ai tel. Pathian kan biak tik hin a lawmh lawng in lawm hlah. Pathian zong hi upat hmaizahnak pe law hla na sa hrim ko lai. Ai Pathian hi siangpahrang a si ti kha na hngalh cun hla na sa bak lai, pum cu phun dang piin a boruak ai thleng ko lai ti kha a tui rumro shuh dong ka si loin Pathian ṭihzahnak he hla hi sak a herh. I lawmhnak lei khel zong ai tel nain i lawmhnak khel lawng si loin ṭihzahnak lei khel in hla kan sak awk a si. Kan khuasik hna hi kan khuasik sem hna tlai dihlak in Pathian hi kan thangṭhat awk si. Zeitik ah dah kan khuasik sem vialte tlai dih te cun aw Pathian hi ṭih zong a nungmi upat a tlakmi Pathian a si dah ti na hngalh tikah hin na hlasak ning hi phun dang taktak an si lai. Kan hlasak i sana sana lo huam bantuk huam lo bantuk kan saknak a ruang hi Pathian ṭihzahnak thlarau kan ngeih lo ca si ti kha vun chim.